Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Хӑрушсӑрлӑх хула программа мӗнле пурнӑҫланнине депутатсем тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Ен ҫурхи шыв-шуртан хӳтӗленме хатӗрленет. Фазан, цесарка, павлин. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пирӗн патра сайра тӗл пулакан кайӑк-кӗшӗк ҫитӗнтереҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи июль уйӑхӗнче Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр хула тытӑм хута кайрӗ. Ӑна аталантарма бюджетран чылай укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗлӗх 2013 ҫул вӗҫнелле пурнӑҫланмалла. Ӗҫ-пуҫ епле пынипе паллашма хула депутачӗсем Шупашкарти шалти ӗҫсен управленийӗн ятарлӑ центрне ҫитрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр хула тытӑм полицийӗ преступленисене хӑвӑрт уҫса памашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлесе каяйман-ха. Ҫулталӑк вӗҫлениччен хула бюджетӗнчен уйрӑннӑ укҫа-тенкӗпе урамсене ҫӗнӗ видеокамерӑсем вырнаҫтармалла. Сӑнав камерисем тӗрлӗрен. Хӑшӗсем пӗр вырӑна ҫеҫ сӑнаҫҫӗ, теприсем ҫухрӑм инҫӗшӗнчи ҫынсене те палӑртаҫҫӗ. Паллах, ун пек хӑватлӑ камера кашни урамра вырнаҫтарма тӑкаклӑ. Нухрат чылай кирлӗ, палӑртаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Пурӗ хӑрушлӑхсӑр хула тытӑмне аталантарма 2012-мӗшпе 13-мӗш ҫулсенче 69 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сӑнав камерисемпе ытларах Шупашкарти Ленин районӗ хупланать. Ку ҫак вырӑнта тӗрлӗ мероприяти час-час иртнипе тата преступлени шучӗ ытти ҫӗртинчен нумайрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарта пулнӑ кирек мӗнле преступлени пирки хыпар-хӑнар чи малтан ҫакӑнти центра килет. Ҫав самантрах вӑл пысӑк сенкер экран ҫинчи хула картинче паллӑ тӑвӑнать. Дежурнӑй ҫывӑхри нарядпа ҫыхӑнса патруле преступлени вырӑнне ярать. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти мӗнпур видеосӑнав вырӑнсене хӑрушлӑхсӑр хула тытӑмпе ҫыхӑнтарасшӑн. Хальлӗхе Шупашкарта 56 камера ӗҫлет. Вӗсене час-час преступлени пулакан тата ҫынсем чылай пухӑнакан вырӑнсене вырнаҫтарнӑ. Унти лару-тӑру вара нарядсен управлени центрӗнчен ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров. Шыв-шуртан хӳтӗленмешкӗн республикӑн резерв фондне кӑҫал 24 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Ҫав шутран хамӑр правительство 19 миллион уйӑрать. Ыттине шыв айне пулас хӑрушлӑх пур район-хула тупмалла. МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр шыв-шурпа кӗрешме 18 миллион та 200 пин ытларах уйӑрнӑ пулнӑ. Ҫав шутран 16 миллион та 700 пин тенкине гидротехника сооруженийӗсене юсамашкӑн, ыттине юхан шыв ҫулӗсене тасатса тӳрлетнӗ ҫӗре янӑ. Кӑҫал пирӗн республикӑри 58 ял шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Унта 3 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Яланхиллех шыв-шур Улатӑрпа Ҫӗрпӳ хулисене тата Ҫӗрпӳ районне хӑратать. Республикӑри хӑш-пӗр ытти вырӑнсем шыв айне пулас хӑрушлӑх пӗчӗкрех пулсан та Патӑрьел, Комсомольски тата Вӑрнар районӗсенче сых ятне тимлӗхе ҫухатмалла мар. Пӗтӗмпе шыв-шур муниципалитетӑн 16 пӗрлешӗвне инкек килсе килме пултарать. Сухалакан 100 гектар ҫӗр, Улатӑр районӗнчи автомобиль каҫса ҫӳремелли кӗпер тата Канаш районӗнчи Шӑхасан ҫумӗнчи ҫул шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Юр хӑвӑрт ирӗлсе ытлашши инкек кӳресрен Улатӑр ҫывӑхӗнче Сӑр юханшывӗ ҫинче 140 метр тӑршшӗ пӑра касса тасатма шутлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Инҫе ҫӳрекен пуйӑс билечӗн хакӗ сисӗнмеллех чакнӑ, тесе пӗлтереҫҫӗ транспорт министерствинчен. Кун пек йӗрке вӑл ҫулсерен тапхӑршарӑн пулса пырать. Мартӑн 11-мӗшӗнчен пуҫласа апрелӗн 27-мӗшӗнчен СВ тата купе йышши вакунсенчи ҫулҫӳрев билечӗсемшӗн ытти чухнехинчен 20% сахалрах тӳлемелле пулӗ. Плацкартпа тата пӗрлехи вакунсенчи вырӑнсем вара 25% таранах чакнӑ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫейӗн пассажирсене илсе ҫӳрекен федераци служби 2003 ҫултан тытӑнса пӗрех май ҫулталӑк тӑршшӗпе темиҫе хут пассажирсене турттармалли тарифсене чакарса илет. Сӗнтӗрвӑрринчи культура ҫуртӗнче кайӑк-кӗшӗк куравӗ иртрӗ. Курмалли тӗлӗнмелли сахал мар пулчӗ кунта. Калӑпӑр, Геннадий Данилов хуҫалӑхӗнче чӑхсенчен пуҫласа попугай таранах пур. Кайӑк-кӗшӗкӗн хӗрӗ хӑратне ӗрчетет вӑл. Кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар, ҫитес ҫулсенче ӗне вырӑнне пӑлан тытма та пуҫласшӑн вӑл. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ят тухсан хӗсметри ҫул-йӗр Геннадий Данилова Венгрие илсе ҫитернӗ. Унта вӑл пӗрремӗш хут чӗрӗ фазансене курать. Ун хыҫҫӑн чылай ҫул ҫав хитре кайӑксене ӗрчетме ӗмӗтленсе пурӑннӑ. 20 ҫул каялла сусӑрлансан ӗҫсӗр юлнӑ хайхискер. Анчах та ҫамрӑк чухнехи ӗмӗчӗ манӑҫман унӑн. Халь акӑ икӗ теҫетке ҫул павлин, фазан, цесарка, попугайпа чӑх ӗрчетет. Анчах та нихӑшне те аша ямасть вӑл, вӗсен чӗпписене сутать. Ҫак май уйӑхӗнче, наверное, страус чӗпписем халь илсе килемӗт. Уже договориться турӑм уже. Ҫав Нижегородской облаҫран ҫывӑхрах кунта. Вот сейчас я тытса пӑхса пӑхас килемӗт. Ну, тата тепӗр болезнь пур. Хозяйкӑпа халь ватӑлатпӑр иккен, вот пилӗк ҫулта. Вара ӗнесене пӗтерсе ҫав мӗне тытасшӑн, пятница оленсе тытасшӑн. Халь звонит туса договорец турӑм вӗсем питӗ катара Барнаултан вара вӑл Алтайский край пулать пулин, ҫантан вара исе-кисе параппӑр терӗҫ. Геннадий Данилов Сӗнтӗрвӑрри районӗн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетме пуҫтарӑннӑ халӑха хӑйӗн хуҫалӑхри чӗрлӗхе кӑтартма илсе килнӗччӗ. Район чӑнласах ҫакӑн пек пуҫарулӑхпа мухтанмалла ҫеҫ. Республика Пуҫлӑхӗ те кайӑк-кӗшӗк куравне асӑрхамасӑр иртеймерӗ. Унта пока шлеҫҫӗ крашлесе. Вот ҫав болезнь ҫӳрӗ ман. Чирлесе лайӑх чир вӑл. Лайӑх чир. Ӑна пурӑнса. Ачасем мӗнле явӑҫаҫ? Ачасем пулӑшаҫҫӗ ман. Пӗри скорый помощь ӗҫлет, халь Мускава ӗҫлеме кайрӗ скорый помощь. Тепри проводницӑра, кӗҫӗнни хампатра Шупашкарта кайрӗ. Ну, ӑнӑҫу пултӑр. Спасибо. Геннадий Данилов евӗр пуҫаруллӑ ӗҫченсем ытларах пулинччӗ пирӗн хушӑра. Вара чӑваш ялӗ те малашлӑха ҫирӗпрех утӑмсемпе пырӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫӗнче туслӑхпа тӑванлӑх каҫӗ иртрӗ. Туслӑх кӗперне хывакансем Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнчен килнӗ хӑнасем пулчӗҫ. Кун пирки «Салам» студи ӳкернӗ сюжетра. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗ 300 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Ҫак яла никӗслекенсем Шупашкар районӗнчи Ишек ҫыннисем пулнӑ. Тахҫанхи несӗлсен ҫӗрӗ Чӑваш Ишексене яланах хӑй патне туртать. Хӑшӗ-пӗри каялла Шупашкар районне килсе тӗпленнӗ. Вӗсен йышӗнче Пӗтӗм тӗнчери социал-гуманизм академийӗн президенчӗ Лев Кураков та. Вӑл пуҫарнипех 2011 ҫулта Шӗнерпуҫсем академикӑн тӑван ялне кайса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Халӗ вара инҫе ҫула пӑхмасӑрах кунта чӑваш ишексем хӑнана килчӗҫ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет, пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет, тесе вӗрентнӗ ваттисем. Ҫак шухӑша ӑша илнӗ шӗнерпуҫсемпе чӑваш ишекӗсем туслӑх кӗперне малалла та ҫирӗплетесшӗн. Дорис пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кун Кӗрен парӑс яхт-клубра йӑлана кӗнӗ Дорис юр кӗлетке спорт уявӗ иртрӗ. Унта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑмӑртӑва предприятин мӗнпур филиалӗн командисем хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн ятарлӑ репортажра. 1935 ҫулта Чӑваш Республики Ленин орденне илме тивӗҫ пулнӑ. Ӑна ҫул-йӗр тунӑшӑн панӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ҫак ӗҫ хавшанӑ. Халӗ вара ырӑ йӑласене Дорис пӗрлешӳ малалла тӑсса пырать. Унчченхи пекех автоҫулсене юсас тата вӗсене ҫӗнӗрен хута ярас енӗпе тӑрӑшать вӑл. Хӑйӗн хӑватне ҫулсерен ӳстерсе пыракан компани хальхи вӑхӑтра республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре те ӑнӑҫлӑ, ҫирӗп утӑмсемпе аталанса пыракан предприятисенчен пӗри шутланать. Конкуренци тапхӑрӗнче те хӑйӗн хакне ҫухатман вӑл. Тӗрӗсрех каласан, унӑн ячӗ-сумӗ, хисепӗ халӑхра ӳссе кӑна пырать. 31 ҫул ӗҫлетӗп Дорис компанинче, нихҫан та ӳкӗнмен. Вӑл, наверное, ҫын хӑйӗн имиджӗ пуҫланнӑ, наверное, потому что ҫав ӗҫе эпир юратса ӗҫе пыратпӑр каждый кун. Питӗ паха асфальт кӑларатпӑр, каҫхине вара уже ӗҫ хыҫҫӑн даже савӑнса киле каятпӑр. Республикӑри автоҫулсене хута яма бюджетран сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах пӗтӗм ӗҫ валли ҫитмест вӑл. Дорис пӗрлешӳ ҫулсерен тӗрлӗ конкурса хутшӑнса хушма укҫана тивӗҫет. Предприяти патшалӑх саккасӗсене те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлать. Тӑван тӑрӑхра ӗҫленисӗр пуҫне ытти региона та ҫул-йӗре юсама тата вӗсене ҫӗнӗрен хута яма пулӑшать. Ҫакӑ та организацие тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать. Пирӗн предприяти хальхи вӑхӑтра ӗҫлет аякри нумай регионсенче. Вӗсен шутӗнче Мари Республики, Саратов, Самара, Тула облаҫӗсем. Виҫҫӗмӗш ҫул пирӗн предприяти Якутск Республикинче тӑрӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкар асфальт-бетонный заводӗнче лаборатори пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗп. Пӗлтӗрхи ҫул питӗ пысӑк объемсем турӑмӑр. Саха Якутинче те ӗҫлесе пӑхрӑмӑр. Марийский республикинче, поселок Ишлейра пирӗн питӗ пысӑк заводсем вырнаҫнӑ. Каждый завочӗн лабораторный постӗсем йӗркелесе янӑ. Самый питӗ пысӑк объем Саха Якутинче тунӑ. Ӗҫе пӗлсе тата тӗрӗс туса пыни Дорис компание ӑнӑҫу кӳрет. Унта тӑрӑшакансем ӗҫленипе пӗрлех сывӑ пурнӑҫ йӗркине те тытса пыма манмаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ спорт уявне халӑх яланах йышлӑ хутшӑнать. Хальхинче унта ватти те, вӗтти те савӑнчӗ. Ку спортпа массӑллӑ мероприятине пирӗн патра ӗнтӗ ирттереҫҫӗ уже 42 ҫул ытла. Ку ҫак спортпа тӗрлӗ енлӗ мероприятисене пирӗн яланах хутшӑнаҫҫӗ хамӑр работниксем кӑна мар, ҫав работниксен ҫемйисем, мӑшӑрӗсем. И пулса тухать вӑл малашне те, мӗнле калас праздник семьи те пӗр хайвӑрна. Ҫемье праздникӗ пекех пулса каять вӑл. Ку мероприятисем кирлине пирӗн патра пирӗн администраципе профсоюз организаци питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Мӗншӗн вӑл чи малтанах предприятие ҫывӑхлатма, ҫирӗплетме тата мӗнле калас пӗт ырӑ йӑла-йӗркесене ҫирӗплетсе пыма пулӑшса пыраҫҫӗ. Питӗ пысӑк праздник паян. Дорис халӑххи питӗ ҫанталӑк питӗ лайӑх, питӗ савӑнса спортивный праздникне хутшӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫ питӗ пысӑк пире туса панӑ пирӗн акционерный общество Дорис. Профсоюзные организацисем пирӗн каждый постра пур. Потому что леш и ӗҫ хыҫҫӑн та ҫынсем ывӑннӑ пулсан та питӗ спортпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ, волейбол питӗ вӑйлӑ вӑйлаҫҫӗ. Спорт уявӗсене Элӗк кашни предприятирех йӗркеленӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн тӗрлӗ сӑлтава пула чылай ҫӗрте йӑла-йӗрке манӑҫа тухнӑ. Дорис пӗрлешӳ вара ырӑ йӑлана малалла тӑсать, ӑна ҫулсерен аталантарса пырать. Молодцы, ребята! Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗсемпе Дорис пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Игорь Рощин кӑмӑллӑ. Вӑл икӗ хут ӳснӗ, 12 миллиарда яхӑн. Ӗҫ калӑпӑшне кӑҫал тата ӳстересшӗн. Ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ, 2000 ытла ҫын. Вӗсем пӗр ҫемье пек килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Производство кал-кал аталанасси вӗсенчен нумай килнине ӑнланаҫҫӗ пӗрлешӳре. Ӗҫ условийӗсене тивӗҫлӗ шая ҫӗкленипе пӗрлех вӗсен кил-йышри, йӑлари пурнӑҫне те лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынна чыс, хисеп, тав сӑмахӗ, ырӑ ят, тивӗҫлӗ награда. Ун пеккисене уявра парнесем парса хавхалантарчӗҫ. 40 ҫул ытла ӗҫлеп уже. Пенсинче халь 3 ҫул. Тӑваттӑмӗш ҫулта тоже ӗҫлесшӗн-ха. Но Йошкар-Олара ӗҫлеппӗр командировкӑсенче. Малтан умтринче ӗҫлесе. Ну, кайран 07 году супьяча куҫса. Ӗлӗкхипе танлаштарсан хальхи пурнӑҫ лайӑх техникӑсемпе ӗҫлетпӗр. Зарплатӑпа обижать тумаҫҫӗ. Дорис Юр кӗлетке спорт уявӗнче спортсменсем футболла вылярӗҫ, канат туртрӗҫ, йӗлтӗрпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне пӗрремӗш механизациленӗ управленийӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш специализациленӗ управлени тата Трансрегион компани ӗҫченӗсем кӗчӗҫ. Дорис Юркилетке кубока вара пӗрремӗш хут Солнечный берег санитори комплексӗнче тӑрӑшакансем ҫӗнсе илчӗҫ. Пирог не забудьте взять. Сӑмах май, ҫуркуннехи спорт уявне Дорис пӗрлешӳ кӑҫал хӗрарӑмсен кунне халалланӑ. Ҫакнашкал мероприятисем татах та пулӗҫ-ха. Пӗрлешӳ кӑҫал 45 ҫул тултарнине паллӑ тума хатӗрленет. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.